Gila, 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 gila. Dua konten kreator Sulut ini so bisa hidup cuma dengan buat konten. Sapa dorang? Diego Garing dengan Septian Sampo. Walaupun dorang dua pe rambu so kurang sama deng ayam warna, bagus itu, kita nda mo bahas soal itu. Tapi yang kita mo bahas, apa yang dorang dua so capai cuma dari beking konten. Diego Garing, dia bahkan so bisa beli oto dan bangun depe rumah impian. Septian Sampo, nda usah kita mo jelaskan lebe, baru jo dia pe baut-baut pa depe motor itu, itu depe harga juta. Blum depe biaya modif motor. Dan skarang dia sementara renovasi dia pe rumah. Inga e, itu samua dorang capai cuma dari beking konten. Konten apa? Konten kesehariannya dorang. Dorang cuma upload dengan editing-editing yang sederhana dan dorang bisa menghasilkan dari konten itu. Kalo dorang bisa konsisten, kiapa ngana slalu cari-cari alasan? Ya, upload jelek lebih baik daripada mikir terus dan gak gerak-gerak. Follow kita untuk temani ngana buat konten secara konsisten sama dengan dorang dua, karena dorang dua itu memang